Kalian pernah nggak lihat orang batuk-batuk atau bersin terus muncrat kemana-mana? Pastinya tidak enak dilihat kan? Nah, kalian tahu nggak sih, batuk dan bersin itu bisa membuat orang lain tertular akibat virus maupun bakteri yang dikeluarkan oleh saluran pernapasan kita melalui udara maupun cairan. Maka dari itu, di video ini saya akan menjelaskan mengenai etika dari batuk dan bersin yang baik dan benar. Saat kamu batuk ataupun bersin, jangan lupa untuk menggunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung kamu. Ingat untuk buang tisu ke tempat sampah setelah digunakan ya. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, kamu juga bisa memakai lengan bagian dalam kamu seperti ini. Kamu juga bisa menggunakan masker saat kamu dalam keadaan batuk ataupun bersin. Setelah melakukan langkah-langkah tadi, segera cuci tangan kamu di air mengalir menggunakan sabun, atau kamu juga bisa menggunakan hand sanitizer. Yuk, kita biasakan hidup sehat dan terapkan etika batuk dan bersin yang baik dan benar.